Halo Sobat Angler, hari ini saya dan rekan saya akan memancing di Batu Farm Adventure. Pemancingan ini terletak di Karihkil, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Seperti apa keseruannya, tonton terus sampai habis ya. Strike! Dari tarikannya, sepertinya saya tahu ikan apa ini. Ya, betul saja, akhirnya ikan red tail berhasil saya selamatkan dari tenggelam. Karena cuaca hujan, saya dan teman saya memutuskan untuk berteduh di saung yang telah disediakan. Sambil menunggu hujan, umpan saya disambar oleh ikan. Ya, fish on. Karena hujan telah selesai, saya dan teman saya pindah untuk mencari spot yang lebih baik lagi. Dan strike! Strike lagi.
dan lagi. Dan sekali lagi. Lagi dan lagi. Wah.